saritan ngayon tayo basa wano'y drama itakat manipod kanipagayam tayo ang Maji sana pudpud no anagan. Kastoy manti ko na ni pagayam Maji. Dir man ang biyanag. Mabutengak nga isukat ti asawa na iso ka na yun ti panagpapintas ko. Adaw dagiti mangibagbaga akaslaak kanubalasang. Tanalayingak ngamin nga agdala. Adadwan nga nakmikan nila kay ko. Rugyak nga rod tag salaysay, idi babasit pa'y dagiti anak mi. Nakapulis kayong bakay. Mapantayaw tap na mapuya tayo ti kasar. Maladaw tayaw. Wag. Mabit lang. Tadyak pa'y nakasuka, ha? Ganun nakasuka ka mag-itayan. Apa isino ka tamang tabado maon? Maday. Jack Cruzonada day, jay. Namin ano, ba't asuka day tan? Hindi ka lamalmalpas ngagsuka-suka. Aldaway. Ay na, umuna kayo. No di kay makauray. Hindi pa'y magam nakasuka dagiti anak ta. Kung ano sino ka tam ikam? Ay na, kasjaydan. Ha? Sukatampay lang amin, aya. Aw. Di dan sapay nagdigdigaws. Ay na, kasjaydan. Ni, adula amin. Di bale, taubing dapay. Ay. Ay na, madimot to'y badok. Ha? Sana maibagay dito yung sandal ko. Mabit lang tasukatak. Agbiro kak iti paris to'y sandal ko. Lakay. Ay na, naimbag pa'y dayto ako marek, taubing latta tilangan. Ay na, kasta ka talaga. No nalaing ka nga agayos iti bagim, Marilala. Naimbag kan ka tamasangom nga asikasun ti bagim. Ngam siya ngay, ay na, super busy ang kadagiti anak ko. Diyak pa'y kat masangon tag sagaysay. Ay, bimakad ka mga agpaiso, Mare. Naglukmag ka pa yan. Ay nawon takasano, nagimas matimangan. Ay sos, di mo nga min baybay ang tabagim taamangan no isukat na ka ti asawam. Iso asyak, jak itulok nga aglusyangak. Tadyak kayat nga isukat na ti asawam. Isumit la ato do pa sexy ka, Mare Maji. Wan tamabutengak ang maisukat, Marilana. Iso asik ka, agpa-sexy ka mat, agpapintas ka. Ay na, baybay amon dayta. Basta nagdigos akon ken nagsukatak mayatan. Jak lamasango ti ag-make-up dita. Tumaktak. Ken maysa agtalaga kinilakay ko. Nga uray agbalina kon alusyang di nakto isukat. Siyaklaeng ti asawa na. Oh, amom nga rod. Ay, andong, si kaman pa'y taagin now, takaman manicure ko. Ang mga numadadaal ti Kyotex ko. Unay mga minday tan. Ada katunog ti bali nag-cutics ka. Apay adapas kan nga tindarang. Ay, awan. Anong ti kayat ko, napintas lata kita ang dagiti koko. Ay, sa nga bantay, hindi mo rin tayaw. Di ka pa'y naglama. Imbis di basit nga anak ta ti kukwam. Tanagatidog dagiti kukuna. Hindi tayo makukum, ti mo madalusan. Ay na, ibagbagak met nga kukuda. Angam awan met dengdeng ganda. Pilitam Unusan, chika ti mang kukuk padakwada. Inyam, ti kasta ka style mo may, bagay. Todo pa siksika. Dagiti anak mo nagmumursay. Di mo pa'y madigos ida. Ay na, kabalang dan tagdigos ngay si Suda. Apay, siyak pa'y latinam na maanda ay amang digos kadakwada. Di mo mga mimandaran ida? Ay, di nakman sirmonan akas laubeng sika andong. Apay ngamin aya, pakibiyangam ti pa nagpapintas kan pa nagpaspaseksik. Kayat ko nga rudmay, agpagwapo kamot ano kayat mo? Ay, awang mga ruday. Di ka man makatrabaho. Dito nagtibalay. Taka man manicure mau. Ala, agan anus ka kadilakay. Di ka ungat nga ungat. Talumakay ka adagos no kasta. Andong, apay, napanadya asawa. Ada gibalay nanang. Apay aya? At mo ilagay, am ijay balayaw.
Angam apay abay-bayan na dagiti anak yaw. Ah, apay aya? Kat no adada ijay balay damari sinya. Agay ay ayam da itipitak ijay. Nagdudungrit dan. Ay, unay laki din na diyang asawa. Sige, tawaga man nanang. Hello, Andong. Apay ngay mawag ka? Yung kakitaan da kityan na mau. Agay ay ayam da kano itipita, kaya balay da nanasin niya. Ay na, ingkakitaan idabiiton tani, busy Anya kukuha maya? Adak dito'y parlor, madama ti unat ti boko. Anya? Da kita kaya ito noon na umaw. Mabaybay ang da kityan na mau. Sigan ti mabanbang kita kadakwada. Mga da trabaho. Madama pa ila, di pasada. Ay na, mamin anumat latamang daw as. Ingkakiiday, mabitlaan, ipan mo pa lang ije ayan dananang. Sige, tanay, balnawan dan tuy boko. Bye! Ay na, dinigos ko na kiti anak mo, Antong, na nagdudungrid. Awanak ngamin itay dito'y balay. Ay na, nakababaing kang kan nanasin niya. Nataktakan ka po kadagit yan nakaw. Okay lang, Antong. Nga madama pa'y matimeryenda dagito, pingije kusina. Subyam tula ida no madamdama. Ay, alamang ngarod na. Tadagur uri apa sa heros ko, di paradaan. Pasensya kayo na. Ay, nagyaman na. Alawanan. Awanan yaman na, Antong. Wow! Ay na! Magusto ti kolor to'y buok ko at tumasa. Ay na, imbagay ko dita kulor ti kudil mo. Ay, napimintas ka. Mainlove man na nila kay mukan ka. Ay na! Ay, di tangarot ti pagdandanagat. Iso akan na yun ti panagpapintas ko. Mabuti ngak na isukat nak ti asawak. Iso ajak itulok naglusya nga. Ay na, mayat na ita kapanunuta, Maji. O sige nga Rod, tain nakpay singiran, tain lakok a cosmetics. Tap na da pagbayad ko ken ka. Ha? Awan magkang pagbayad mo, ha? Ay na, bayadak mo't ito madamdama. Innaklag singir bii. Ay, isublim ti bayad mo, ha? Kalbuak amin abuok mo, no di kagbayad. One! Agsubli akmat lang ito madamdama. Promise! Aguya da kita na mau, Majay. Ingkan to man di pa check up ida. Apay man ang naguyak aya. Well, tumat na kitang anak mo. Agluglog ti paglaingan da. Wala ta bay-bay amu ida. Ala, taidagas ko nga ron ijay clinic. Tagpa sentro akmat lang. Naglugang kayo ni ti tricycle, tagpaili akaon. Naagpasada. Sige nga Rod. Mabit lang, tayo nakagpalaws. Bakit? Down! Nagbayag ka mga suksukatan? Wow! Umay kami! Sukatam tabado na kita na mo, ha? Nya, katakas na alangadan. Nagmurang ta t-shirt, ha? Kan sapatos sa mida, eh. Sabay nagruro kita sa saka, da. Di mo pa'y dinigos mo da kita, bang! Ay na, kasano adigusak ida kat aguyak da nga Rod. Ang mga no kumaro ti uyak da no madigos da. Di binanyosam ko, ma. Nakapimpintas kang inada. Nakadisdisinti ka. Nakita na mo, nakamurmur sa akin. Sikat ti mapan mangipa-check up kadakwada no kayat mo. Anya? Di ka kat agyaman, ta sexy to'y asawam. Ay, dilawam amin nga itsurak. Makapasurun ka. Nana, gumatang kami man iti merienda dagito anak ko. Mga laakon ka dagito naka-display dito'y nana. Sige lang, balasak ko. Ay na, nagpipintas ka dagito'y anak mo. Lala, balasang ka. Nagmamayat ni bagbagida. Madlaw amas asikaso daan ay bag. Kadigdigos dapay. Ay naawon anana, taim pa may sakon ti mga sikaso kadakwada. No kasta, di kan agtrab-trabaho. Saanon, ta pinagsardeng nak ti asawak, nana.
Asikaso ka no lang ang dagiti anak ni. Ay, katuwan naimbagkan ka, tanaasikaso ka kadagiti anak mo. Ang jay manugang ko nga'y. Ay na, jay labagbagi na ti asikasuan na. Di na masangaw, dagiti anak na. Aywan, apay akanayon ko ang makita dagiti apo ko yu iti kalsada. Agay ayam da pa'y iti pitak. Ken aglug-lug-lug da iti danong. Awan samot trabaho ni Maji. Ay na, awan ngambisi nga ron nga agpapapintas. Anya? Ay sus, tila pagdanagak. Ket ado tilugan nga aglabas. Awan kadwa dagiti ubing nga agay ay ayam iti kalsada, nana. Ay, win nga road. No sa anak ko maabisay. Ala ko, dagiti apo ko. Tasya ko ti magbantay ka na kwada. Ang makumi kumakmat ngamin nga aglaklako dito'y istor ko. No ala ina dito'y aglibas damat apo manaw. Nangalamit ti barbail. Asino nang tag? Ken asino ti agbarbail? Ay katsyak kasapulak da ito'y. Tapno sa anak alumukmag. Ay, di magsunak ngamingan. Ay, Jack itulok nga agbalinak adabyana. Isong agbarbelak man. Ayang ay dagiti anak mau. Jack mo't nga rod na siputan ng tinapananda. Napanda siguro ija istor nga ayan ni Lola da. Ano na kamitay? Sikat yada dito ibalay? Di mo bantay, dagiti anak ta. Kahit anyat mabalin ko nga'y kat aglibas da nga rod. Sinuro mo kumaa. Kapot tapi manaw, tabay bayang matay. Di mo surutin, wano sa pulay. Ay na, amok ti ayuyang dagijay. Ijayan ni nanang. Wano saan? Ijayan da nana senya. Tanalawat ti paraangan ni nana senya apagay ayaman da. Mala, tayo na malaki tayo na. Limabas da itay dito'y balay, pare. Padpadagasag ida, ngam di damot kayat. Mapanda ka no iti balay ni Lola da. Ay, sige mga round. Ina man kita ijay. Di damo imay dito istor anak ko. Napananda kaya eh. Awa mo ijay balay da marilala. Sursurum amin akaaruban anak ko. Napanandan. Makapadanag mo dagdang ubeng. Napanan kami di asawam aya. Ano, di balay Di na kano nasiputan na pimanaw dagito beng. Sige na tayo naman sa pulan dagito beng. Ay na, nakaturog ang dagiti anak mo, andong. Dinigos ko ita, tanaglog-log da. Nabasbasa ti bado da. Ay, ang yamanak. Ay, naku na napanandan na. Pinakan ko pa ita na. Sapay katurturog da laang. Subliam tulat tan lumadamdam ha, andong. Uraya ko na maring na. Alang nga rod, ag merienda ka pa'y tanagluto ak iti spaghetti, baro. Naimbag pa'y dayto ako, Marek. Sumiksik silat ta. Nagmayat ti pamagay. Kapilitan nga agpa-sexy tayo. Tapno saan da tayo nga isukat? Dagiti asawa tayo, mare. Kanayon nak namin amapan ag-zumba. Kanayon ti pa nagpa-parlor ko. Naimbagkan ka, tamasangom dagita, Mare. Ngam siyak ngay. Hay, jak pa'y masangon ti agsagay sa inulabsan ti agsarita. Basta impinggol ko tabuok ko, huston. Ay, wen nga rod. Nakalukluk magkan. Naimbag no di nakaisukat nila kay mo iti kasta nga itsuram. Ay, saan, Mare? Syaklat tatilab nila kay ko, Mare. Awan tirong mga pagdanagan bakit? Tauray, dumakkel ka akasla ilipantay. Sikan tulat tati ayayatay. Tsaka agsapol iti kasukat mo. Takap-kap na kan ka nga asawa, kan ina dagiti anak ta. Agyaman naklakay. Madanagan namin kadagiti ibagbaga ni Kumare ta Amaji. Unay kiti asawa ko na ya. Di mo dengdeng ti ibagbaga di kumaray. Di mo tultuladen day jay. Awan pakibiyangan na kadagiti anak na. Di labagi na ti pampanunutan na.
Sana kasken ka, akas tauna ti panangasikasom kada kami nga aga-ama. Anya mo tabado mo, Majay. Sukat naman. Kastoy ti uso ita. Hangin. Wala nga makikita tapusin mo, nay. Uso nga raw. Apay balasang ka. Takon dibado ka ti kasta. Nay, apay. Dagiti la babbalasang ayat ti addaan karbangan nga agbado iti kastoy. Saan mo't Ibagbagadan to pay akas la kanulat tabalasang. Ado kanupay ti atiw ko ababbalasang dita. Adalang rod asawa mo, nagpasiksi ka pailaan. Ay, jak nga rod kayat nga agsapul ka iti sa balay. Na? Jak kayat nga isukat nak. Isong agpaspaseksi ak. Para ken ka, di pa nagpaspaseksik. Andong. Nagiti ka anak mo at into na ram. Bantayam ida. Tano di da sumanursaw. Agpatuludak man ni Jay Balay, andong. Ay, sige na nasin niya. Aglugang kayaw. Day, katuamad gayam dagito'y tuwa nga anak mo. Uy, natawa mo agbantay. Damo na panan ni bakakaw. Napangkano nakisumba. Tinasaya at ibatim pay la ida Jay Balay, tabantayak ida. Kasanungay ang makapasada kanukasta. Di ka madanakan. Jak ida baybayan, andong. Ay na, nagbabanglo da kiti anak ko, ana na. Wala, dinigos ko man na nida. Ay na, adon ti utang ko, ana yung baga nakam kang kananasin niya. Ay na, di mo panunutan da ita. Awan kadkadwak dito'y balay. Tanabayagan na baluak. Isa pa karagsakak noong umay dagiti anak mo dito'y balay. Taadada aliw-liwak. Andong. Pangipanam ka dagiti ubeng. Ay kay naibati di balay dananasin niya. Ay, alaman nga raw. Tada papanak. Inak man agpa-laser iti rupa. Ha? Ipa-laser ko to'y pikas ko. Ta naka-promo da ka no ita. Ay, aggastos ka man ay. Ay, uray takwartak mati aramatag. Tay kitak iti panaglaklakok iti cosmetics. Naku, matawar da kita kwarta. Sige, kami. Kahit, mangan kayo pa'y Nyak ka namin nga, di kami naglutaw. Ay, kunak ano nagluto ka, lakay. Sige, makipang kamintaw ni balay dananasin niya. Adda diti balayo daan dong kandagiti anak me, nanang. Ay, awan mo't. Abangan no nag-overtime nagpasada. Nakaparada mo't tandiyan tricycle nga ipaspasada na. Awan damot ijay balay. Ay, amangan no adada ijay balay da zenya. Ingka kitaan ijay. Umuna ka nga gawi dahil, tao rayak amaring dagito bang. Sige nga Rod. Tamatuo kanak nga aguray. Si kalatan ti manguray kadagiti ubeng. Why? Mangang kantaw, tamangan no, mabayagang kami dito. Kun, maturog kantaw no makaturturog kan. Ne. Awan dagiti aga-ama dito indami. Nasa padanga ta abimango. Bueno. Di dan samot nagawid idirabi. Ay, apay ngay. Andong! Ayan nyo! Andong! Ay na, ano? Magkikiang kita. Hindi nakikit dita. Bueno, Pinarigan ng inira. dagiti awanan bain! Hay! Andong! Bakit saan ka? Anya ti kayat asawan da ito'y? Awanan kayo iti bain! Traidor kayo adwa! Aga-agaw kayo ti asawa si Kabak! Ay ko! Tibok ko! Tigbatam ni sinya, Majay! Hoy, di ka gisi iskandalaw! Agawid tayo di balay, tayo di pagsalitaan tang! Ibagam ti agpay so kanya kandong. Hindi kaglibak. Adda relasyon niyong iti dayjay Why? Naklunay.
nadibilap tirik na kang kwana ta nadungo kadagiti anak ta. Anya? Ay, nanay. Awanan ka itibain? Kasta unay apa nagpa-sexy kan pa nagpapintas ko. Tapno din naklay sukat iti sa bali. Ngam isukat nakmatlat ta. Saan aday ta kinasiksi ti sapsapulag iti may sa babae? No di ka ti panangasikaso na kada kami nga agama. Sige, kabilang na lang. Ipapas mo ti manggabil kanya. Tamao din da ito'y akaadda dito'y balay. Ta pumanaw kaming kadagiti anak ta. No kaya mo nga wawiran dagiti anak ta. Ibatek ida. Basta'y karima di mo baybayan. No di mo maasikaso ida. Nasaysaya at langalak idan iti pudirmi ka ni Zinya. Anya! Dayjay asin niya ti Piliam. Andang! Wen, ay sumamakawak ka niya. Kinasikaso pa'y. Nadungaw. Ala! Sana! Diyak ipalubos, andong! Siyak ti asawam! Iso siyak nga rin ti Piliam! Aha, siyang ka nga ayatunay. Tanang, pangaasyo! Tulungan dak ang mga lukoy kanyandong, tasublan na kon. Ay, binagbaga akon ti anak ko. Imbagak asan anasaya at yan aramiden na. Hangam talaga adinan masinaan ni Sinya. Iso apasin siya kan Majay. Hangam no kayat mau ni Sinya ti kasarita. Andong, nagkapo dito'y balay ni Machi. Nakipagpakaasi, asinaan ka kanon. Pangaasim ta di naksinaan sinya. Basol ter arabiden ta andong. Kun adda posibilidad na nga agdarom ni Machi, no di tagsina. Ha? Latingita nga maasya na kadagiti anak mo. Diyak kaya ta madadaal ti pamilyam gapo kanya. Sinya. Iso nga agsin at hanandong. Nasakit na ito apangatang ko tay nayat kamatan. Ngam oray anya ter aramiden ta. Saan ang maiparbang ti relasyon ta? Apay anaulimag ka. Nasakit tinakam mo, iti panagsinayon ka ni bakit Sinya. Sige apag na. Ta talaga panawang kan na eh. Ha? Anya, apain na. Ala, saan? Ala, siya kung dakit daw iti pasensya. Nupay sikat nagbasol. Ag sorry aklat ta. Ngaming, amok na sulisog kalaan. Andong, ay ayatan ka. Araramidog ti amin ang kabaulag. Tapno di nakisukat iti sa balay. Ang naglablabusak. Nakaliwayak kada kayo nga aga-ama. Sorry, lakay. Ikarik, asikasun kayo nga aga-ama. Mala, sorry mo't no nailawana. Ikarik asarin na maulay. Basta tong palim ti karima. Asikasum dagitan nakta. Kaya nga dadaka sa mapasamak kadakwada. Wun, promise. Bantayak idan anaimbag. Ipamaysa akong ti atensyon ko kada kayo nga aga-ama. Agyaman nak iti Diyos tanaurnos mi metlaeng ti amin kada kami iti asawa. Nagbalbaliwak nga rod kat binantaya ko na naimbag dagiti anak ko. Kat impamaysa kon tinangasikaso kadakwada nga aga-ama. Kat ita naragsak kami manen nga agasawa. Kastamatan kadagiti anak mi. Alakastan, to'y pagayam mo, Maji. Tidi mo amo pagayam ko, gapo iti kinabisim, ngagpapapintas ka nagpaspasiksi. Di mo amo abisimet gayaman nila kay mo, ngagsapsapul iti asikaso ti asawa, wano ina dagiti anak yo. Jak kanunungan ti naramid nila kay mo, naku namat amaawatam, no apayakas jay tinaramid na tagapumetlaeng kan ka. Ngam no pa'y kasta, maragsakan naklata tanaurnos yung metlaengan ti bagbagiyo.
Alaga gayam, ditan tinagpatinggan, di pakasaritaan, di pagayam Maji. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, ket Diyos tagngina kada kayo, amin. Manang Biyana! Di pa kasaritan ngayon tayo drama itakat manipod ka ni pagayam tayo at asing saan na pudpud no anagan. Ngamsak by now, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kastoy man, tikuna ni pagayam tasing. Dear Manang Biyanang, may saak abalo. Ada ka kay sunang anak ko. Balasang danak ko ngampasig alalakay dagiti agar-aram kan kuana. Banag apakasursurunan na. Tapay kanungawan man lati ubing nga agaram kan kuana. Tapno nalawag tamin, rugyak ti agsalaysay. Naimbag nga oras ba, Wadila? Da kayo umat gayam tatayl mo. Anyat gagaray ho. Kas iti sigaw, may kamanin arman. Ay, kadigdigos mo ay nagbaglo ka. Ay, kwa, ada ko mapapanak. Saan ka amasango akasarita, tata? Ay, mabit lang, Adila. Oray, 10 minutes online. Mala daw akong iti papanak. Mga nakak ngamin iti bunyag. Sa dinaw. Ijay bangir a barangay. Ay, sigay, mapantang arudan takuyugan ka. Anya, ay sus, haanan tata. Basta kuyugan kaan, aglogan kay tikot check ading Adila. Uray siyak tagbalin a photographer mo. Anya, Anya mo day tuyin alugan ayata. Awang pakisama naman. nagbayag mo't nga agandar tilugan. Mala daw akong tata. Mabalin day tuyan. Basit lang nga ano si Adila. Ag kumyutak laangan tata. Siyak laangan timapan. Nasapa bay. Mabalin day tuyan no madamdam ako na may. Ay, manaktak mo't da ito alugan. Ha? Ay, imbag ta sa anak anala daw, ana. Ay, saan? Eksakto laang. Takasangsang pati nagdumaan ninong kanina. Uy, Adela. Abay, inaklon mo ni Tata Elmo. Anya, tila ibagbagang mit, ana. Saan mo ta? Abay nga ron nagkuyog kayo nga imay diti bunyagan. Naglogan ka pa yan itilogan na. Impilit na ti imay. Iso ang naglugan akong ijay rugak-rugak alugan na. Nakilugan aklaang. Saan ko nga inawis day jay alakay ilmo. Impilit na lang ti simurot kanya. Kat, ni Tata Henry ngay, agar-aram pa'y ka. Katun anya pa'y ngay. Agsinsin nublat da nga umay agar-aram ijay balay. Hay, awan pa'y barumot nga agar-aram kanya. Pasig amin alalakay. Kay, adan na pilim kada kung ada. Awan ana, jak type dagijay alalakay. Hello, ading Adila. Naimbag nga oras mau. Nalo mamangga para kang ka. Nasami na kita tanalo o midipon na. Ha? Hay, ado ti manggami tatatasyo. Sa bali mo tayo manggayo, Sa bali mo tayo tanitib na kita, oy. Pwede nakpastragay. Hay, ada ko maaramido. Uray mabiglaan. Umay kulay darirag ti ayat kaw, ading kaw. Hay, imbagak met ngamin kanyam nga awan nam na maam kanya. Sana ka mapukawan itinamnama. Patsag ngagbaliw tumula ti panganding mau. Hay, Dito'y ayan tiridawan at ipagdatunak no di nakpastragain. I love you. mabalin abaliwan yun to ti umay tata. Tadda ngamin aramido. Sige, agsubliak intong bigat, Kumpurmi nawan papanak. Hay,
Itay kapayla asumanarming Adela. Ken kasla mariribukan ka. Apay anak kami suot ka ngagsarsarme. Ay, kitkitaag nga rod to'y rupak no anya tirong. Rong manen nga. Rong mistake. Taapay apasig alalakay ti agar-aram kanya. Ha? Awan pa'y napuutak anagaram kanyak maubing. Puro lalakay. Puro senior citizen. Kat nairanranala siguro Ang mga nunipay dimtang tay baro nga umay agaram kan ka. On the way pa'y la siguro. Apay, paggapan na kumangay, ijapri ka. Nagbayag na'y asumangpag. Ay kat urayam. Anak ko. Ubing ka pa'y mat. Di ka agapura makiasawa. Jakmat agap apura nanang. Mas taawak laan. Taapay apasig alalakay tagar-aram kanya. Ay nairanran na la siguro alalakay. Dagiti agar-aram kan ka, anak ko. Nay, si ka magayam ti sarsaron wag paritasyaw. Ay, paril mo. Papanam. Papada ko may gibalay na adila. Mapan kan samay. Pan ka kadimanin agaram, paray. Awan ko maaparay. Ure umuna kang harudin sumublatak daw. Ha? Ay, sigurado ka. Agpabigay ka, paray. Wine, awan problema. Hala, umuna ka namang sarungkar ka ni Adila. Sumaruno aktaw pari ilmo. Mayat mat nga ron titimpuyog yung nga ang karibal. Tata. Tama pagbigay kayo. Adwa. Ay, ana. Nudaduma, siyak tagpabigay. Nudaduma, ni pari ilmo may. Nagmayatan. Kasta ko maamin nga agkakaribal. Agkikinnaawatan da. Ay na, sana kas itidaduma dita nga uray dalagi kinabail nga pwede babae. Nuda kamay, saan? Sport kami nga agpadpada ka ni Paril Mau. Nagmayatan adenggan, tata. Ang apay, awan palat inaklon ni Adela kada kayo. Aw, amay. Sino nga ta tinagasat kada kayo kan ni Tata Elmo? Tata. Kwa, jak amaw, ana. Kaya nga'y paray, inaklon na ka ni Adila. Ay, awan sa gasat ka. Sikan sa ti kaya na. Di na pa inaklon. Kuna no si ka ati inaklon na paray. Ay, sampay paray. Di na mo ibaga no asino ka datati kaya na. Ay, tulag ta. Do si katyaklunan ni Adila, kagkasar kayaw. Siya to tibis man niya. Ay, ura! Ay, na talaga yam. Ang kasano ngayon no si katyaklunan na. Si ka matyabay. Sige, mayatak paray. Ana, gumatangak man iti pulbos. Naibusan tayo ginatang yung idi apulbos, nanatasing? Ay, naibusan nabayagan day jay. Kan saan lang amin ato'y rupak ti pulpulbusak. Pati marukong kan likod ko. Isuan na laka ama ibus ti pulbus ko. Aya? Ay, tay dakulan. Ati alaan nyo. Tapno mabayag ama ibus. Nana. Mangtud ka nga rudod. Ay, ad naman ang apomintas kayo, agpulbos kayo, nana. Ay, agtal na ka man, ana. Bakit akon? Nagkupasan ti kinapintas ko. Hey, idi ka ubingak, napintasak, idi, angam ita, awanan. Uray, bakit kayon? Napintas kayo lata, nana. Napimpintas kayo nga rod ngam ni Adela nga anak yo. Ha? Ay, saan mo't Ay na.
Agdo matipintas me, balasang ko. Saan man? Adayo ang napimpintas kayo, nana. Karupro pa ngamin ni Adela, day di asawa yo. Ay, word. Iso, ti malaan na. Ang di mo ibagbaga ti kasta, no nakasamo dyan ganyan mo taagungan. Masair tirik nana. Si direnak tumanon. Ibaganan tumanon nga apay kanu asaan agwapo tinakiasawaak. Anya? Ha? Naglukon day jay nga Adela? Anya kay Adila, adam wala namnamak keng ka. Madamag ko man laang Tata Elmo. Nagadumot bakit di ta mabalin yung arman. Ngam apay asyak pay laang. Nagadayumot ti baet ti taon tayo. Sika nga ron ti pakarik na ak iti ayat. Ibagayo man tagpaiso. Agro-pro pa ak kadi abakit, Tata. Ha? Ay, saan? Ubing ka pa, ay. Apay nga rod asyak ti arman nyo. Nagadumot bakit di ta. Isuda ati arman nyo, Tata. Kuha, basta sikat ti ay ayat. Jakpay nga min nakasagana ang maki-boyfriend, Tata. Agano sak nga guray. Wan, ngam saan alakay ti arapaap ko apaki-boyfriendan, Tata. Ouch. Pasensya kayon at talaga, Tata. Ngam sumapol kayon iti sabali nga arman nyo. Saan nakasumuko, Adila? Amo ka kasyan na tumilaang. Hindi na kumaparitan nga agaram kan ka. Uri pa ayin na. Basta ituloy ko lang tati agaram. Barang kasyan naktaw. Anya? Hello, Adela. Edwa arap patasitaw. Anyat gagarayo, Tata Tasyo. Kagap-gapula dito ni Tata Elmo. Ita, simublat kayo man. Amaw, kanaggapo dito ni Elmo. Kaya sumublatak nga umay agaram, ha? Ninanang ti arman nyo, Tata. Ha? Sa iso ti maibagay kada kayo. Ay, kwasi ka ti kayat ko. Jay katawon ati kayat ko apakirelasyonan, Tata. Saan alakay? Ay, aray ko. Ang sakit-sakit naman. Ulitak, Tata. Ubing ti kayat ko apaki-boyfriendan. Saan alakay? Baunan nyo man kit DJ anak yun. Ta iso ti umay agaron. Ha? Di mo't awan pa'y nobya ni Primo nga anak yun, Tata. Awan. Ala, ibagayo ta iso ti umay agaram. Saan ada kayo? Awan sa talaga tinamnama, paray. Imparupan ni Adila, adinak kayat. Di na kano kayat tilakay. Ay, agpada tagayam, itinaybaga na. Ibagbaga na pa yaje kano anak ko, ti kaya na mapanagaram kang kuwana. Krasnan sa ti anak ko. Anya? Ibaga ma, kani primo nga anak mau. Sana. Itiyan niya agapaw. Datakit ti maawa nanayin. Ay, uwang kayam, di mo ipagpaga. Tanumaman ni primaw, ang mga nuarmud na. At aklunan mo't adagos ni Adila. Di awanan ti armon taparay. Di ka madanagan, tadyak ibagbaga. Mabalin ti umay, Adila. Ha? Primo? Ala, umay nga tan agaron dito eh. Binaon nga tan ni tatang niya. Adala umay ko ibaga. Ay, umay ka. Samrag ka, Primo. Thank you, Kung ano adda ni tatang ko ditoy. Kung ano madanong ko ditoy nga agar-aram. Ay na, imbagak asardengan na kun, Primo. Ha? Imbagak ajak kayat tila kay apakirelasyonan. Kastaya? Ay, uwang gaya. Ay, ang ni nanang mau. Iso ti gagarak ta ada papirma akeng kuana. May papan iti senior citizen da ito'y apirmaan na. Dinaunda ngamin. Ay, mala, mabit lang nga ron taayabak ni nana. Primo, ayan ti pirmaak. Awane, kung kunala dayjay, tapno palubusan na di anak mo, makisarita keng ka, tasing. Ha?
Nagluko kan. Birbir nga sa nakmutlatan. Kailangan mo't anana ko nak. Kano ay ayateng ka? Ha? Anyat ibagbagam, primo. Inayat kay tinalimod, tasing. Nauma ko nga gilimlimod. Iso nga ita ka ibulgar ko rin na ka. Anya? Ay sus. Ay, bakbakatan akon. Arman nakit din. Titawa mo lati pa kay. No iti lang ako, ubing ka pa'y. Nagsiksi ka. Ado tiyatiwa mababalasang. Kinawan pa'y makurirtarupam nay. Kunam ata nakapulbusak. Oray nakapulbos ka kun saan. Napintas ka lang tataseng. Taseng. I love you. Ay, agdal na ka man, primo. Apay, di ka maduman itikas kanyak. Saan? Napay amadurmo na ngay. Kano agro-oro pa kala at 30. Primo? Oy, nanatasing. At nasagap ko ang damag. Anya dayta, ana. Pudno aya nga agar-aram ni Primo kada kayo, nana? Ay, tangiwat mo balasan ko. Ay, ang mga nwad na makangag. Sino tinakaamwam iti dayta? Gayam ko ni Primo, nana. Iso anay bagana kanyak. Agpatpatulong ngamin. Anya? Agasam. Talaga anapig sa lata ti karisma nga uray bakit ka, nana. Ay, agdal na ka man, ana. Ay, pagtritripan nakladay chay a Primo. Syakot bakit ti armenan. Ay, seryoso ni Primo kan ka, nana. Ubing ngamin tilangam. Iso nga uray ubing kat ang kursunada kan ka. Ay, awanan. Inatiw yun ni Adelang anak yun, nana. Lalakay, dagi dya agar-aram kan kwa na. Ngamda kayo nga inana. Ubing, jay admirer yo. Naimbag nga oras mo, Daralida, busy ang manaktak kayo. Ninanang tisarungkaran nyo no kayat yo. Ay, sige, agawid ako. Basta di ka na panini palay daan nila paritasyaw. Saanin pare, ang mga no pabainan nak. Uray siyak, makaungungot mo nga minin no kasya kasarsarikak. Hindi pa'y sumungba no kwa. Huwag nga ron. Saan ka ulit na nga ibaga di na kaya tilakay. Masaksak ta anak pare. Magpada ta. Iso palamisin tapay ti ulo na. Takas lang pupudot mo tinakanayaw. Primaw, pudno ayat ti damag nga ar-armam ka na ni Taseng. Punta bang? Apay dakas? Apay, sigurado ka adyan na nang ti kaya maw. Di mo kaya't diyanak. Ar-arman nyo raw. Pay sumingitak pa'y lang mait. Sinardengan men nga ar-arman. Ay, nag-surrender kami anak ka. Iso ano kaya mau, sublatem nga arman. Aha, manjangay. Itas hindi kaya ka. Na, ni adila ti armam, takayat nakadayjay. Ken iso ti maibagay ken ka. Nitasing nga rin ti kaya ka. Kitain nyo mo tilangada nga ginaa. Napimpintas nga dayaw, di ina. Wen angem bakit nitasing nga maikumpara ken ka. Tawon na la, bakit? Ngamuro pa ka, kasla inauna la iti makatawan ng iti siya. Nang rona no agpulbos iti napusko. Aya! Anya kayo matananang gaputa armanda kayon ti ubing ngamda kayo. Pag-aayat yung matan. Hindi. Ay, saan mo't Apay nga rod atunggal umay ni Primo dito'y balay kat pastra kanyo adagos. Ay, kat alangan mo't babainak. Ay, kababain mo't anak ko. Makapainsulto kayo matnanang. Anyalat sa 20 taon ngay. Siyak nga anak. Lalakay ti agar-aram kanya. Ngamda kayo nga inak. Nagubing ti agar-aram kada kayo. Kat, apay,
Basol ko nga ron, anak ko. Hay, ibagayo ta sardengan na kayon nga Arman. Baka pa-insulto kayo. Diyak kaya agumura ti anak ko kanyak iso adinispat sarkon ni Primo. Awan matkid din plano ka makiasawa. Iso nga imbagak ka ni Primo asardangan nakon nga Arman. Nawatan nakmet kat nagsapul iti sabali nga inaram na. Aging nga anang asawan. Kat nimet Adela nga anak ko, pinmanaw iti lugar may tanapan nagtrabaho iti sabala lugar. Kat ijaya nakasarak iti kataban na nakiasawaan na. Kat ita, adan talo nga anak da. Kat makuna ka nagasat ti anak ko, tanasing patalalaki, tinakiasawaan na. Alakastan, ti pagayam mo, tasing. Awan basol mo, no ata agaram kan ka nga ubing. Tanya nga'y ka napintas ka mga rod nga oray, makunan nga dan idan mo. Banaga sana naawatan ti anak mo, nga'y supayan tinanggurguraan na kan ka. Angem sa bagay, napalabasan day ta, kat ita naragsakan ti anak mo iti sidong ti pamilya na. Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam tasing. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat mo na in your notes para script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo amin. Manang Biyana! Manipod ka ni pagayam tayo a Freddy, sana putpudnuanagan tintay drama itagun daway. Kastoy ti kuna ni pagayam tayo a Freddy. Dear Manang Biyana, sana pa nagpalastog, ngem gwapo ak. Iso nga ado dagiti babaya mabamban ni ita, nga uray lakaya kon. Banaga pag problemaan ti asawak kanya, katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Oh, adaawag mo, Freddy, honey. Tuyang umawag manay. Asino data, Freddy? Ay mabiit lang hanay, ha? Hello, paray! Anya aparay nga ibagbagang Friday. Toy asawam day toy. Ha? Rabi ay ngam apay adi ka pa'y lagawin. Ay, wan, paray. Ayos lata, paray. Anya ibagbagang. Okay nga raw, paray! Sigay, umayakaon! Agawin ka na. Rabi ay. Ayan mo aya. Wan, paray, umayakaon. Undawi akon, paray. Bye! Oh, asino day jay? Ay, hindi kumparit man, hani kaw. Adapas kan iji balay dakit agaw awes. Agrubat ako na. Ay, uwin. Umayak tumanayin. Kung ako man maturong ka dito'y dagos ko ita. Ay, intun maminsanan. Takababayin ba't ka ni kumpare? Anda nga min napataga pagsaritaan, bay. Anya? Matoy ti kwartam. Umayak tumanayin, Okay. Sikat di makaamuhan. Puya temut titawa mangururay kan ka Friday. Nagkapuamanan aya. Ay, iji balay ti kumpare. Bakit? Kan apay apare ti awag mo kanyak itay iti cellphone. Ay, sorry, bakit? Kunak no tayo may sa kumpare ti kasarsaritak itay. Siguraduam nga awan milagro nga aramidam, Friday. Sa balik agparparing na kanyak. Anyaman tayo tanaya. Awan mo't madingar aramidak. Ay agtal na ka. Agparik namot la kanyak no anda madingar aramidan. Malala. Maturog taki din, tanay. Rabiin. Ay, madamdama pa'y. Na. Di tapay nalpasan nagsarita. Ay, nabanugak. Maturog taki din. Ituloy tanno bigat tagsarita. Jay agpaisaw. Sa dino, tinagkapwa. Ijay nga ron balay ti kumpare. Adapas ka ni di balay da. Timbarayak. Asinaw akong paren.
di mo malamamaw. Amamok amin na kumparen. Ay, di mo amamod day jay, ta barbaro akong pare. Ha, imposible. Sa balay, tagparparik na kanya. Adda ka di manon sa balay, babae. Ay, unay ka. Awan babae. Apay nga rod, akanayon ka manin ang marabyan nga agawaid. Na, Imposible mag-ari na bihing at napaskan nga at ating daram. ay maturog. Tan ko na, Mike. Di ka makawawat. Ha? Ay, talaga nga awan pa ng balew jay amayaw. Babairo latta. Ay, inlaklakay na tingin na babairo na. Gusto na nang. Di kaya agsangitin. Ay, kasanawan jak ang sangit. Kat nagsakit. Ti aramidan ti amam kanya. Napalot putak. Ang tanak pa yan. Ay, awan santi patag ko iti amayaw. Bayan niyo, takasarita ko ni tatang. Ay, naalaman nga ron anak ko. Bagbaga ang manjay, subag nga amam. Anya, timbaga jay namken ka Ismael. Nagipulong man ang ninanang kanya, tatang. Agsangsangit pa yan nagipulong. Kapay, kanya timpulpulong naman ay. Kanayon kayo ka na umarapyan. Apay, adaman ng chiksiyaw. Awan. Di man nagpasyo, tatang. Tsak ibagbaga ka ni nanang. Ha, ay sigurado ka. Di nakipulaw iti inam. Uwan, tatang. Promise. Adda chiksiyaw niya. Hey, tagtagaray. Uwin, adda, kaubingan na. Kunak tubay kay. Nakamamuan nyo ngay. Iti social media. Ito tiladawan na kita. Ha? Uy, wow! Nagpintisa! Kan ubing pinagpaisaw. Siyempre Uray lumakayan to'y abam. Adami basit taste ko Agbabay at bakit pa'y. Uray saan ang lukasta. Ang kasano, mamamuan ni nanang. Di gulo manay. Basta di mo'y pagpaga. Di na mamuan. Secret talaan mo na ito'y anak kao. Asinaw ti kinasarita mi ti silpaon. Apay nga pupudot ka. Ha? Jay manugang ta. Agipulpulong. Adda ka numanin babae ni Ismael nga anak ta. Nagpadaan niyo nga agamati kinababairo yo. Imalalaunay ka ni Ismael. Ay, unay ka lagi. Saan nakakasta? Kinunagsing putak. Ay, agtal na ka man. Imbak bakit ka ti agkon konsumisyon kan ka. Gapo iti kinachik boy mau. Ay, day tatimadikan ka. Ano ka abim makay. Isaw, ti panagbalin mo. Mananghimon. Ay gapo matla iti arapid mo. Iso akas tuyak. Sa anak nga agimon, no awan ti rason. Ay, maturog taki din, tarapiin. Ay, nasa papayapan na turog. Alas 7 la iti rabi ay. Maturog man ang tibagbagam. Ay, baka turturog ak. Ay, kasta ka ki idea. Tunggal pagsaritaan tati madi nga aramid mo. Maturog ti ibagbagam. Ha! Awan pa'y kanas. Nonsense na kita bagbagam. Na. Ala, maturog taki din. Wow! Adda man ang allowance ko, Freddy, honey. Ay, win ahanay. Naawat mo man ti pension mo. Ay, uwain. Isungay kang kamanan iti allowance mo. Tapno saan ka mauma kanya. Di oray man awan itad mo akwarta. Jak to pulos maumakan ka, honey. Ay, talaga. Ay, nagmayate na denggang. Kunang ipashare nak ijay balay yung kaanungay. Kwa, intun umay alawas. Manan, kanayon mat akas ta ti bagbagam. Manon alawas tinapalabas. Ay siguro landlady daytan. Umay agsingir iti abang. Ay, sige. Ingkay lukatanan. Bayada mo ti abang, mama. Okay, honey. Umayan!
Mabit lang. Adda dito, hindi Frede. Ha? Sino da ka di? Ti salod-sod ko, ti song bata. Adda ka di dito, hindi Frede. Freddy, honey. Adamang damdamag kan ka. Hani tarupa. Ayan ako, may Panday! Ay, isa doon mo na ita. Apay nga daka dito. Awanan kay ti bain Frede. Ay, sos. Kunak to, my God! Hosto, tinagparit na kanyak! At naman yung babaem! Babaero kalaklakayan! Freddy, honey. Ay, hindi kayo to sa mundo ito. Ha? Imposible adi mo ang mga ada asawa ni Friday! Siyak ti asawa na! Anay ko. Diyak ka mo dahil tangay magpagang. Imbaga na abalo. Iso nga'y naklod ko. Ha? Amok na rod aya, si bibiyag ka pa yung asawa na. Ay, wah! Ay, husto dahi tan. Ala, may kan banjay ta gawin tan. Freddy, lino ko naklagayam. Inalilaw na. Saan ka na kaya? Nagsinatan. Rambaglaan! Aga-agaw iti asawa! Napanan nga ro din ni nanang, tatang. Ay, napan ije balay ti kapsat mo. Talo aldawan na saan nagaw-away. Kasi mga ro din nanang, ha. Siguradaw, asa na makaturturog na jay, tatang. Ay, saan na maulit? Las siguro day jay. Tingkay ay ni nanang, tatang. Ay, talaga kasta tiyaramida ka nakaw. Ang ay, palamisak pa iti ulo na. Mapalin ka nga iti bail, mais. Mapuri nga mga mingagsat nga awang ka istorya. Oh, sure, Sir Poggy. Anya nagamaw. Australia, sir. Manutawan mau. 18, sir. Ay, ubing kapay. Ay, apay adi ka giskwila. Ay, nakurapay kami lang amin, sir. Awan pagadal ko. Iso ang nagwitre sa klatan dito bear house. Anya? Ay, adan nubiyaw. Ay, awan pa, sir. No boyfriend since birth. Agpaisaw. When, sir? Promise. Kaya mo tiya giskwila, Estrella. Awan mo't nga ron pag-eskwela, sir. Siya kati mang paadal keng ka. Talaga, sir? Ang, abay pagadalin na. Kat saan nak matakap-kapin, ano? Kaputa, agayatan keng ka, Estrella. Anya? Diya ko nagpalpalikaw, pahay. Isungay bagamitan, no, ang dagasat ko, no, awan, tapno amok tararamida. No, ang dagasat ka, ay pagadalan ka. Ang no, basta din na. Suray. Ng awan maitulong ko ken ka. Sige. Sige. Mayatag. Mayat ka iti niya. Kaya't ko di maka-eskwela. Ay, no, kasta adagasat ko ken ka. Aklunan na. Ay, ayatan na, may. When? Tatang, anda manan ubing at chiksyaw. Awat ti maaramidak ta, gwapo mo to'y ama, Ismail. Tatang, ang mga numamuan manan ni nanang ti may papan iti dayta. Saan? Isu ano ibagam? Asya na ka ni nanang. Ang mga nagsakit, kapo iti pa nagkonsumisyon na. Abay no, isardang yun, ti aramid yaw. Wala. Isardeng kuntaw. Apay. Sinardeng ang mata, tiyag-tiyaks. Kapilitan na, tatang. Tani, ipanaw mo ni bagat ka o dagiti anak may nujak igbalay. Ay, kabirigod no kasta. Ay, sa nabalikan niya, talakaya kaun. Magpalpalabasak la iti oras na ituyain. Sige. Aguma ka, Frida. Ha! Nanang, papalan yaw. Apay, nagdakil tabagyaw. Pumanaw akong. Aguma to'y amayong agbabae, Ismael. Ay, bakay. Anya ka kaday?
Saan kumabakas ta? Di ka Di kasta ka. nagsagit-sagidan. Na. Ha? Makapadurman ka. Nanang, di kayo pumanaw. Pumanawak nga rudan. Ha? Panawak kong tababairong amam. Na. Takonsumisyon to matlang ti papay na kanyak. Gapu tabak takaon. Isoksokat na kaon. Kat tinasakit. Agrorutap dagiti babae na. Nauma ako na talaga. Isa pumanawakan. Anya dyan ko na mga ibagam kanya, Freddy? Ay, nawayatan Estrella. Awang kadwak ije balay. Isu ano aman nugut ka ke ay. Agnaita ni ije balay. Kwa, Freddy. Saan kami nga mo dagiti dadakkel ko ti may papangkadata? Ubinag pa'y ang mag-asawa. Agiskwela akpay. Anya. Freddy, ada ka din tay allowance ko? Tay nakagbayad din ijay school. Ay, wad. Wait lang Atoy. Kompleto da ito eh. Ay, wan, sweetheart. Nen. Sino na ito umawawag ka? Ako, ni uncle ko. Sige ha, umuna akong nga gawid. Baliwan tan kitag sarita. Ay, Estrella! Ay, wait for me! Na. Payakas jay ti Jarna. Ay. Sa balay ti agparparik na kanya ka. Ay, suro tak itinalimad ni Estrella. Simbrek iti day ta restaurant. Pada mo't alakay tinang sabat kan kuana. Kat inagkanan Estrella. Nakalala ilo day titunggal maysa. Ay, awanan pa'y day ta babae. Pa'y mana. Estrella! Freddy! Apay nga ka dito ay. Manangal lilaw ka. Sino day ta lalakay? Mabitlan. Abay, asino ka padak alakay? Ketsika, sino ka ba't padak alakay? Nubiyak ni Estrella. Nobya mo ni Estrella! Kita kayon! Saan kayo na pagkagano? Ha! Ay, Estrella! Agsubli ka! Awanan ba'y na dya babae? Jaklay pangarap nga dagay ang kabingay ko kankwana. Ay, anya nga dya ramitin sa itapadak alakay. Ay, awanan na. Anya pa'y kumangay. Awan meten ti babae pagapaan ta kuma. Iso nga agawid taan padak alakay. Kumusta kan bakit? Apay nga ada ka. Anyak masapol mo, Freddy. Kailiw ka na sawa. Agawid ta ni balay. Diyak kaya. Di mo't nagsinatan. Kwa agsindublian tamanan asawak. Sanay, Na. manjakaw kakaiso na anak ka move on na kaon. Naragsa ka kon, Freddy. Di na ko man riribukay. Agbalbaliw ako. Promise. Sina akong dagiti babae nga agpatpatay unay kanyak. Naamiris ko nga may nasikat. Ay, bakit? Di nakbulat singay. Tamo kung day nga style mo. Bulili kong kakiidea. Ay, agparinto mga itisangwan ng bakay. Yeah. Agpakpakasyak. Pakawanan na ko ma. Nakasaganak amang sulnet kadagiti nagkurangak keng ka. Ay labyaw. Kailiw kan bakit kaw. Tumakder ka dita. Kauray anyak aramidam. Jakon makisinobyan kan ka. Friday. Nanang, dani tatang. Kaya't na kayo makasarita. Papanawo mo unti amayaw. Awan kanas kaw ang makisarita kan kuana. Nanang, nabayagan ngagpakpakaasin ni tatang kada kayo. Nabayag mo na sinardengan na ti agbabae. Abay, di ko kadilata mapakawan. Lakay kin bakit kayo nanang? Urnusan nyo kuman ti bagbagiyaw. Kan kaasin ni tatang. Tas lapyag ngagkukurot akanayaw. Kay, basol ko nga raud.
Kakaisuna natal ti panunot ko. Nagbalbaliw nga rudin ni tatang. Pakawanan yun. Tagdin na kay manay. Pangasiw na nang. Ay, bakay. Ay, agyaman hakta nagawid kaan. Ay. Ala, bagkatem tabag ko, tayunag mo. Wain, bakay. Ay. Oksotem ti sapatos ko, taalaem ti slipper ko. Ay, ariglado bakay. Teka. Ay. Ala, labam tin sangput ko abadaw, tasaan analabaan na kita. Ha? Kalpasan na, ingka makitsenda, tailutwan nak itinaimas at araw. Di ka agmulagat, pagserbian nak, kas bayad ti inararamid mo kanyak. Tano saan, pumanawak mo ilaag. Anya? Agpili ka. Tong palam amin nga ipaaramid ko kan ka, wano pumanawak langay. Sige. Agtong palak iti amin na kaya't mo bakit. Alangarod, Ay. rugyamon nga aramidan dagiti ipapaaramid ko kan ka. Ngumnay, agsi natapay la iti kwartaw. Di tapay la agab-abay. Taagag-agasak pay lang nga aging kaita. Naawatam. Wawan bakit. Nawatak. Tinungpal ko nga rod amin na kayat dasawak. Inanusak tinagbalin nga under di saya iti sumagmamano a bulan. Ngam kalpasan day ta iniinut matlaan ay ayok kat nagsublimanan ti normal a biyag mi. Kat naragsakak tauray nakabasulak iti asawak napakawan naklata. Kat naragsak kami manan nagtendan na. Inijak mata na namin pinsan ti agbabae talakaya kon. Kan talagaan nagbalbaliwakon. Alakastan, ti pagayam mo, Freddy. Rumbang lang agbalbaliw kan apagayam ko. Tawan tinasaya at nga itdun ti kastangan aramidem. Tano kayat mo naragsak tagbali na pamilyam. Liklikam dagaramit iti may kaniwas. Agbalin ka na pudno iti asawam. Tapnawan to ti rumswa asan niya pagkinaawatan. Alagagayam ditan tinagibusan. Wano nagpatinggan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat wano your nose para ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, kat God bless iti tonggal maysa. Manang Biyanan! Hello papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag kan panagbuy-buya ita agundaway, nadaga ang latta ti panawan papagayam. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama itakat manipod kanipagayam tayo adarya saan na pudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, nasemak nga ag-shopping iti online nga oray awan pagbayad ko. Agarami da kiti wagas tapno makadiskitara kiti kwarta. Makunak ana adik akon nga aggatgatang iti online. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ay, makabanog matikas to'y. Ay, pagkapwa baya. Agmalmalam ka nga awan diti balay. Ay, napanak nagbirok iti basit a grinder. Sinursur ko dagiti pagtagilakwan ijay ilay. Naimbag ata da nakita. Grinder tay? Grinder ti bawang kas kada sibuyas. Daytoy man na kita basit laeng portable. Ay, makagiling nga ron day ta ka nagbasay. Makagiling. Adda kasto ni Dalia kaarubat Nakitak nga iso ti us-usaran na amang papino iti bawang. Day ta, tinagmalmal mabinirok mau. Muna. Hindi pa ilaakayat ko ti gumatak iti kastoy. Naimbag taad na nakitak.
Ay, makabannog nga ro ti agsapol. Nasakit ti sa akak. Ay, anda pa'y katay kayat ko agatangan Ang jak na sa pulan. Andiyan man ang daytaan. Kay nga'y basit nga ice crusher. Adamot la portable lakas jay. Awan mo't nakita. Paggatangan nga taaya, iti kas jay. Ay, Jack Amaw. Ay, adu pa ati kayat ko agatangan. Jak mo no paggatangan iti kakas jay. Asam ka nga gatang-gatang ka sa kamatabak nang. Ay na, apay, dagiti lababak nang ay ati ada karbangan na gumatang iti kumkumpurmay. Adamot paggatang ko, di gumatang akman iti kayat ko agatangan, Fidel. Ay na, ay, nagpintas matan tabado, Mari Roseng. Agternaw, naggatangam dita. Ay na, impaw itay anak ko ijay abroad da ito'y maray. Kastoy nga minti uso itabado. Agternaw. Pimo daw kapay dita kulor tiba daw. Ay, sigod na po daw maray. Tama ay aywanan to'y kodil ko iti pagpapudaw alosyo. Na, adamot palpalang gwada. Nakasano, kanayon nga agpaw itjay anak ko ijay abroad iti pagpapudaw alosyon ko. Iso akimaro ti kinapudaw ko. Nagado ti pawpawit na. Padawatan nakman nga ron iti lotion mo, no kunam nga adaw. Impadawat ko na maray. Naudi ka mutan. Ismay, gumatangak man iti bawang kan sibuyas. Ismay, ada ka? Mabit lang, nana. Ay na, si Mangpot nga mintay order ko a sapatos iti online. Ha? Anya day ta apag-order am Ismay? Ay, apay akanayon asumangpot ti order mo dito store mo? Order ko iti online, nana. Nalaklak ka nga ming. Kan saan akon amabanog amapan gumatang ijay sentro. Ha? Ay, kasano day ta? Ay, isuro nakman balasang ko? Ah? Ne, di yu pa'y amo ayat ti may papan iti dayta, nana. Ay, anyat amok di tangay. Jack na ron amaw. Ala, yagyo ti cellphone nyo, ta isuro kayo, nana. Mabalintiki pad a cellphone? Ay, saan Tay touchscreen nana. Ay, awan mo't cellphone ko akasta. Ay, kasano nga rod ang maka-order kayo ngay? No awan touchscreen a cellphone nyo, nana. Awan Apay, saan mabalin nga i-orderan nagbalasang ko? Mabalin latamot nana. Anyat orderin nyo ta i-search tayo. Ay, sige man, balasang ko. Ay, adukat, ti kayat ko nga orderan. Tarya, ada umaw-awag iti silpon mo. Ay, sung bata madlakay. Tanay, ang tigdigo sa. Hello? Hello, tata. Ayan ni Nana Daria. Magdigdigaws. Apay aya. Pakibagayon tuman, taumay dito istor ko. Taumay naalaan na dito order na. Si Mangpot nga minong. Kanya nga order na balasang kao. Agduduma mo, tata. Adabado, chinelas, ken aklo. Sige, tata. Tadda gumatang. Pakibagayon ton. Bye. Sige. Bye. Ay, wow! Wow na wow! Bagbagay ko to'y slipper ko kan to'y ternaw asan daw kan short pan ko. Mayat matlaang lakay. Nakita ati in-order mo iti online. Wow! Nalaklaka kan iwas banog. May sala nga order mo, sumangpat adago sa'y. Ayan yan. Adumat gayam ti ma-order iti online. Jakmet ngamin ammo iday. Kay, inggatang mo amin ng ti kwartam. Di ka nang ibati ti paggatang iti masida. Ay na, apay aya a problema ti masida.
kat nagaduan atong iti arubayan. Sagpawan ta kumamit sa paminsan iti ure basit akarnay. Bueno, fish. Kasjay! Ay na, bye-bye ampay ladagita. Tanay, adaw ti paggastusan. Ayan nga ro tinaglakwan tayo iti walis. Ay, mangtad ka tayo nak makichinday itong bigat. Ay, awanan ah. In shopping kon iti online. Anya! Inaala kon tay impa-order ko kan ni Isme. Ay, kastoy kat jay bado ni Mari Roseng. Jay tirnaw abado na. Kuna na nga impaw iti anak na ija abroad. Nga, ha? In-order nan sa mat iti online day jay. Ibagbaga na lang nga impaw iti anak na. Tapno kasla imported. Nalakamot lagayam ti presyo na dito'y online. Rubat ka darya. May naktulungan nga agmula iti papaya. Tano makamulat ha. Agtalusa kadag iti mulak aprotas ka na natag. Nagpudot. Na, Sikan kan adang amin papanak. papanam. Inak gumatang iti asen, ijay ilay. Apay awan lako da iti istaw. Ada, anggam, nangina. Nalaklaka ijay ilay. Parehas mo't lang tagpliti ka mga amapan. Sa anak nga aglugan. Magmagnaak. Tairampak. To'y terno abadaw. Anya, nangalaman iti badaw. Ay kat, as usual in-order ko, ijay online. Nanadarya, udno aya ni Ismi ti pag-orderan nyo iti online. Word in mouth. Apay aya? Kuno overpricing ni Ismay. Ha? Kasano nga overpricing? Kat saan mat nga iso ti aglaklakaw? Ijay online mat daljay. Wala, ngam iso ti para order yo sanaya. Ha? Awan? Kino dakkel tinaynayon na iti order nyaw. Kunpike dagiti order nyaw. Padasin nyo ti ag-order kanya. Tapasig nga original tilakaw. Online mat laang? Wine, ang sa bali mo ti pag-orderan tayaw. Tatalagang original. Sana sinsinan ti produkto da. Anya? Sige man nga raw. Padasag tuman nga raw. Inton sumaro daw. Lakay, kwartam man. Ay, pangalak ngay mo, kainalam mo aminain. Apay, di ka pa'y agla ko itimulam. Aya, Intun umay alawas pa'y nga agapit ha. Tapno, agigitan ta maapait. ay itantan mo pa'y laang. Numabalin lakit day, apita mo. Intun umay alawas pa'y nga raw. Apay pangusaram iti kwarta ayaman ay. Basta, adda ko magatangag. Napuskol akaldero day jay ka. Sayang, sapay nakasail. Kano nagaduma kaldero ditaw. Pangusaram iti adwa kaldiraw. Ay sayang nga road, ta nakasail. 5 ka iti 50%. Napintas ti quality na dagijay. Basta wang kwarta. Naimbaglakit din ta nagpailin nila kay. Ay, gundawayak aburasan dagito'y mula na apinya. Ay na, ay, nagdadakkel. Kan naluong da amin. Kan nagadugayam timula na akamatis dito'y. Kas kada taraw. Ay, burasag amin ay. Tay nakilako ijay ilay. Rugya kon ti agburas. Naimbag nga oras mo, Elsa balasang ka. Nanadarya, da kayo maggayam. Umay ka kumalakwan iti mula mi anatang kan prutas. Adaw, tilakok ita. Ha? Di man, ninanam milita ti sigud apaglaklakwan nyo iti produkto yo? Ay kwa. Ha? Nagapa kami iti dayjay abakot.
Iso asika ti paglakwak. Ang di mo ibagbagakin kwa na wait. Sekreto talaag na ito'y. Tapno si kantuman ng ti paglakwak. Inton sumaronaw. Ha? Wow. Alan, Elsa. Gatang mo dagiti lakaw. Promise! Si kantuman ng ti pangtudan mi iti lako me inton sumaronaw. Ay na, Fidel lakay. Ay, napan kan ijay uma. Kunang nga ron na bapanak. Ayun sa paglangan inton bigat. Ay, sos. Kat no naggapuak ijay. Kaya tinaramin mo, Jay. Ay, kunak ngay nak agdalos. Agam awan mo't tendag ijay bunga timulam. Ha? Apay, binuras mon aya dagitay bungat pinya. Kamates kantarong. Kanya binuras, kat inton umay pay alawas aburasag. Anya! Ay, sos. Awan damutan. Naburas mo't aminan. Ay. Kasino nga tinagburas? Ay, jak amo ang mga nudimano nandito itay agtatakaw itimula ijay kabangibang a barangay. Ay, awanan. Adan agtatakaw dito lugar tayaw, lakay. Simbang putin, te order mo na. Dagito'y nay, Ha? Ay na. Nagdadakkel akal di raw. Ana, nagpipintas dapay. Una na. Ay, Quality talaga. ay, dagitay plato kan malukong ngay nga order ka. Di kita nay, kita inyo, Ay na, ay, nagdagsin mo dagito yan. Una, na pupuskaw. Kung dadakail. Pang okasyon mo dagito'y in-order yun na. Word, tapno ada mausag ito ang birthday act. Tay bayad yung rodin, Adoy, 5,000 pesos amin dayta. Ay, itay shipping fee na nga, Di mo mainayon di tayo, Mano ayat ti shipping fee na. 1.5. Na, Nalakaday tan. Tamamok jagi deliver iti order tayaw. Nagnginamot daytan. Kaslamot arakila tiluganan. Talaga kasta, Sa nabalit, quality mo da kita. Ay. Agpaot iti mano atawain. Ay, wag hayam. Ag-order ka iti bag. Tay nginginahan na bag. Ang nalakalain mo siya ti pag-orderan niyaw. Noon ni Isme ako nagngina. Sige. Anya abag dagita nga ay. Ay, yagyo pa iti 1.5 a shipping pay. Ang mga malipatan niyaw. Ay, awanan ti ila ako ta. Tatinakaw damatan dagiti natengken protas ta. Lakay. Ay, mamwaklan wa sino tinagtakaw tatal ti mana. Agam, sino nga iti atap mo? Ay, awampay. Ang numamwak. Ay, ikak iti pagnakban na. Martilwag ti mana. Agam, kasanungay no kabagyam gayam tinagtakaw. Maiturad mo adang ran. Ay, ure ka sitgan nakabagyak. Ure ka mong ti pamilya no matakwatak. Ay, ikak iti pagnakban na. Ha! Nasayat ay agtakaw kat sambay. Basol na ita. Day talag namnam ay tiamudang aramitan. Yung overtime mak nagijay mulak ng tinakaw na kidain. Ay ka. Wen nga rod Awan lakit nga rudan ti ilako ta. Ay, sana balay. Tanda pa dagiti mulak apapaya iji bangir nga umak. Ha? Ada pa'y ayam mo lang ijay? Ada! Hindak to purasan tayo sutila ko ta. Malulumdan. Nagdadakal. Adu aya? Adua! Papaya amin ti mulak ijay. Nana, kaya mo negosyaw. Ha? Ay katuwin Anya ngay anegosyo day ta. Gumatang kay tigaon, tay paabang mo dagkasar. Kino nagnginaabang tigaon ita? Na, adala ka? Gagurder ta. May sasit tay jayain. At daba daw dagiti abay.
At dami gaon lagi kasar. Anya? Sagmamanungay. Saglalakalain. Kabailam day ka na. Sikapay. Sige ay. Tapno adda pagbayad ko. Tulungan nak. Tada aramiden ta, Edmond. Ah, Tulungan nak nga ang buras iti bunga ti prutas me. Taintaila ko ijay ilay. Tangdanan ka. sige. Day talaga yam. Ariglado na. Ismay, mapalin ka day, ano ag order ni Nana Madarya iti kumporme. Di mo alalaan ti order na, ah? Ay, nabayagan asaan nga agpapa-order kanyak tata. Anya! Ay, kasi naman ti pagpapa-orderan na kag sa saruno mo, dagiti isang sangpet na nga order na iti online. Ay, jaklaan mo tata. Ay, Ngam amang ano nasuro nan ti agorder iti online. Ay. Ket ison mismo ti agor-order. ay nagluko day jayay. San mo't unay nga importante day iti order na. Kin kadwa nagagatangan na kababa daw. Ay, naadi ka nga order iti online. Naimbag man, tada ka na yun kwarta ni Nana Daria tata. Diyan nga rodan mo ti pagalalana. Malaksin iti pensyon na, iti kina senior citizen. Lakay. Naggapuak iti bangir nga umam. Kunakapasyar kumatagdalusak. Ang binuras mo matgaya mandagiti bunga ti mulam a babaya. Anya, sasawang bait. Diyak pa'y nagburburasan niya. Anya asaan? Awan matbungadan. Dagijay lababasit a bunga da tinabatay. Ay sos. Adan sa manan ng takaw. Ay, sana mabalin tayo ito yan ang mapaspasamak. Pinagbigyak ida-ididamaw. Ngamita, sanan! Ha? Anya nga ti aramidam, lakay. Ay, pasapula maambwak no asinaw dagitangag taktakaw. Apay ngay akas to ti simangpot nga order ko, Edmond. Naging pismot alupot. Kan sinsinan gaun mat daytoy. Pati dagiti bado ti abay, nagalas, nagbabasit pay. Namambaso ko dito na. Tas ikati nagpilay. In-order ko laan. Saan kumala ko na gina? Ngam apay ngay akas toy. Nagpintas iti picture. Angam nagalas mat gayam. Bayadam kit din tayo ta. Tanay binakapa kung di bayad na. Ay man, Jack! Jack alaan day ta. Saan nababalin na? Ngamin ka na orderan. Si Mang Puting. Kung mong gayam. Nalipatan mo intay tay tangdan ko nagburas iti bunga papaya. 2,000 ti singirat. Tanagriga mo tinarami ka. Ay, makaamo ka. Basta Jack alaan day ka. Period. Ada pa managdag mo iti day tangay bagbagamid maun. Ada, nagbidyo kabayatan ti pa nagburas mi iti papaya tata. Ada dito silpong kaw. Anya, no, ti awanan pa'y nadaryan. Kung isumula ng buras, iti mo na po kaw amulayaw. Anya, ay kung di damag kanyak, no siyak tinagburas. Namisumagayam. Ay awanan pa'y nabakbakitanain. Kung na napayatang danan na, hindi na mo inintay. Kung hindi na inalatin pa order na. Iso ngayon lawlaw anak, ti asawa yaw. Magibabayin ka bakbakitan. Gapo iti kagagatang mo iti online. Maraming mo ti mangloko kanyak. Basit mo't laban, nagdayta, lakay. Basit na banag nga. Kaya nagdakkel ti logi ka nagijemulak. Nagbambanugak. Nakautangak pa yan iti inaramat ko kadagijay. Ngem inwaldas mau. Sure, lakay. Magibabayin ka. Agbalbalin ka pa yan ngolbon. Sorry talaga. Saan na maulit? Manjakon. Nadidigra akon. Tapi kimot jay si mangpet nga order ko. Wan babayin mo nga asawa. Agsinatan. Ha? Ni Fidel Mart. Nagrabaw arason ti pangisinaam kanyak. Saan ka di akasta? Aha? Ay,
Pakawanan na ko man. Tiamok paypayswan ti asawak ti mangisina kanyak ngam na imbag tasaan madlaan. Bunga la siguro tinakaro apong tutna. Isuan na isawang nati kasjay. Liniklik ak magtan ti kanayon nga agorder iti online kat tinulungak langan ti asawak kadagiti trabaho na. Alakastaan to'y pagayam mo, Daria. Sana dakes ta agorder iti online takastaket nga rudan ti uso ita panawan. Ngam, rumbang lang ang mumat dagiti limitasyon mo. Masapul lang dati panaganan. Taado itan dagiti ibagbagada nga iskam. Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Daria. Dito'y drama tayo. Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos ngina kada kayo amin. Manang Biyana! Manipod ka ni pagayam tayo amaya saan nga pudpun no anagan tintay idrama ita. Kasi manti ko na ni pagayam tayo amaya. Dear Manang Biyanang, adda pabritok a manugang. Dua ti manugang ko. No apay anak ko na kapaboritok ti maisa manugang ko, iso tinak isalaysay. Manang Maya, intun bigatan ti birthday. Word, Elay. Mga yabak taw iti kadwam nga aglutaw. Tapno saan ka marigatan. Ayos lang kanyak. Basta sa paag ti aglutaw, malpas ko mat siguro. Mga yabak laktan. Tapno sigurado. Ay na. Excited ako iti masungad akasangay ka. Agsasala tayo to, Elay. Manghayrak to iti sound system. Tagsasala tayo man. Ah? Ay ke, una? Adulakit di ti bisitam intun bigat. Manang. Una, awisag to amin asa nga barangay. Tapno naragragsak. Naimbag na orasyon, nanang. Ada kamin. Agmanuak nanang. Kasya na ka ti Diyos, kaloy, manugang ko. Ay na, nasaya at nasapa kayo nga imay. Madamdama pa yamang rugiti birthday party. Narigat ni matraffic. Iso sinapamin ati may. Ay mabit lang nga, agpaisagana ak iti meriendayo iti katulong ko. Nanang, pasensya Medyo naladaw kami. Tadapay ngamin inaramid may. Ala, ingkay manganan, Alpha. Agmano nanang. Ala, kakabsat. Ha? Mangan kayo lang, tado ti makan. Di na mo inawat ti imak. Agmano ako nakapimanaw matay. Ala, baybay amon. Aw-awatem latan ni nanang ko. Ta birthday na ita. Aldaw na ita, Rolly. Sakbay nga gawid kayo. Alam da ito'y kaloy manugang ko. Take out yo. Nay, nagadumod day tananang. Wun, tado tinaluto. Sayang mo't lang numabangles. Ay, kaya agyaman na karuda nanang. Nanang, in kami mutay. Makikiddan kami kada kaloy nga agaway. Agawid kayo lang damdamaga kaya. In ka mang isupot itiyawid yo. Sakpay lang ti baunam ngagbalkaut. Si kamot na. Ay, kwa saan nanang? Bala, panawan da kami dito. Sige, abirak kaloy. Umuna kami dirwaray. Agure kami jayain. Ay, agam, umaya kaon, abira. Ay, madamdama pa'y kaloy. Bayam nga umunada nga agawid. Maudi kayo. Sumipngit nga mina nanang. Awan ka doon tayo may isang apo ko yung palay. Alam nga rin dito. Nay, apay rin ta, kwarta nanang. Naala kon tay pensyon ko idi kalman. Inlasin ko na ita para kan ka. Ay, saan ko man nanang? Alakit din, di kagbabain. Di mo ikan iti sa bali akay papanan, di kinasayaan ko kan ka. Tapaborito ka ngamin amanugang. Ay na,
Kasla di ka payla na iruam kininanang. Idi payla agar-aram ka kanyak. Kas jayin titrato na ken ka. Nagbalbaliw ko man tagasawat ang aruday. Anda pa'y anak tan. Napay di na lata maawat, manugang na. Napay kagura na lata, itek na na yan. Ipadlaw na mga dapat paborito na manugang. Ala, baybay amo. Di mon panunutan dayta. Nagyaman na tadakal ti respeto kang kuana. Tano sana ka talaga tutupak. Manang Maya, nataer may sa amanugang mo niya. Ni Kaloy, natataer nga dayaw, ngam ni Rulay. Ay, keno nampay. Permia. Adayo nga itarayan na day ruli. Anya mo day ruli nga Saan da ngagpagay iti anak ka? No anya ti kinay kayat ni Alpaken kwa na. Kena kapimpintas di anak ka. Ay, nasingpet nga men, manang. Iso siguro, tikinayat na kun kwa na Ti kinasingpet na. No siyak. Oray kasanaw ti kinasingpet ti lalaki. No kasjay tumula pa nagrurupa. Ay oray sa anod. Anya? Aywan, agluto kan tuman iti kare-kare ilay. Tama kasidsidaak. O sige, manang. Hello, adaa, Kaloy. Umay kapadigwan iti kare-kare. Wow! Tay paborito na itananang. Ala, sumrat kayo. Ay, agyaman na Kaloy manugang ko. Nagatayo mo tiyo man yung pagpadigwanin, nanang. Ay na, asidagladay ta. Manumula ti 5 minutos at arayan tilugan nga Aywan, napan nagtrabaho ni Susan nga anak ka. Una nang. No kasta, agmay-may saka dito'y balayaw. Una nanang, tanapan mo nag-eskwela dagiti apu ko yaw. Ay, Ah. medyo maulaw ka. Ay sos. Apay ngay. Kahit yung tayo pan kay Diyos pita, nanang. Ay, sanon. Ha? Idaklabit iti sofayo. Kalpasan na, paypayan na Kaloy. Anya? Ay, iunkulatan at electric pa, nanang. Ay saan? Taag pa nateng akno ag electric fanak. Paypayan naklatan Kaloy. Kaloy, kumusta ti ap-aplayam at trabaho? Ay, awan pa yung arot bakit. Mata nga awagan na kang mawamutain. Apay no ag-apply kay ti sabali a kumpanya. Kasta ti plano bakit. Agaplaya kiti agduduma kumpanya. Tano asino ti umuna mangawag kanyak, di isaw ti pagtrabaho. Saan ka adagdagdagan nga agtrabaho? Ang tumakdakkel mo't ngaminan ti gastusan dagiti anak tayo di pagadalan da. Wen, mawatan ka bakit? Parang makastrag tumot lang iti trabaho. Panam, Rolly. Inaman itad ka ni nanang da ito. May saapit sa ginatang ko bakit? Ha? Ano sa ngay aywan ni nanang? Tapat siya ka maawa na tumula manugang na. Wen, kasta ti rumbeng lakay. Imbes aguraom ni nanang, ad-addakit ti apakitaam itinasayaan. Una bakit? Naamiris ko mo iladay takay. Awang maganap ko sa bayak ti panang gurgura ni nanang kanyak. No niya launay at hindi na pangayatang kanya mak. Nagsingpata mga asawa. Kaya nagagata mo niya. Ala, makaamiris tulat ta ni nanang, Rolly. Apay day tapit sa Rolay. Para kada kayo nanang. Inlak amang kayo ngayong gatangan. Naimas day ta. Apay, di ko nabdak makaramraman iti kasta. Ilay, umay ka man. Apay manang Maya. Alaam day ta ititid ni Rolay. Tapnosan mo't amabainan. Kanum amin day ta pizza. Ha? Nanang. Sa anak ama kapangpangan iti pizza ita. Siopaw ti kayat ko akanan ita. Ag problema ak nanang. Di mo't lang makastrukan iti trabaho di asawa. Kadno talagang awan bastrakan na kat di mo pilitan nga agtrabaho, Susan. Sayang ngamin ti panawon a panagis-istambay na. Ay sos, amangan mo't no apaum di asawam. Saan tani, amangan no pumanaw. Sapay nagadayo ti lugar ta dito.
Saan mo't kiti, nanang? Sana bale, taadamot tayo pensyon ko. No agkurang kayo iti kwarta, ipagamlaan kanyak tamang tada. Nakababainan kada kayo, nanang. Imbes ada kami timang tulong kada kayo. Saan? Tabaliktad mo. Awan problema iti dayta anak ko. Makaawat agmat ka. Bayam, tano maawat ko man ang ti pensyon ka. Mangyagak to iti abastoyo. Ay, saan, nanang? Tada pa'y susweldoan nyo, ababaunan nyo. Ay na, at na nakabudget asweldo na. Basta tulungan kayo, anak ko. Nanang, nagsweldo ni Rolly. Ati papaitid na. Para kano kada kayo. Day, sa anak mat ngagdaw-dawat kan kwa na. Tulong na nga rod mat kada kayo, nanang. Ay, sa anak ngagdaw-dawat iti tulong, anak ko. Adda pensyon ko apangalaak iti aramatan me dito'y balay. Kat, iduli nyo tapno adda mainayon iti urnong yo. Bala, awatak day ta, Alfa. Ang ibagam ijay asawam, ayak ang daw-dawat iti tulong na, wag. Ang mga nomdas to day ta apang ipuy-puyan na kanya. Saan akas tayo asawak, nanang? Nasingpet ni Rolly. Nasingpet ngam saan mo tagwapo. Kita man na kita anak yaw. Karupropa da ti amada. Awan pa'y imalakan kamot. Ay, kaasimot na giti apokokan ka. Takarupropa da jay amada. Nanang, Pasensya ka niti panagsasaw. Nga mibagbagak lang tagpaisaw. Kita man nagiti anak ti kabsat mo ni Susa. Nagpipintas ka nagtatarda. Takasanaw, mayat ti kombinasyon da nga agasawa. Tagpadada na pintas kan gwapo. Manang Maya, agawid ako may jay lugar me. Tapapaayaban nak dya anak ko. Masakit sa kano ti asawa na. Kat awan mga sikaso iti anak da, no ipa-check up na ti asawa na. Manungal daw mo ijay ngay, Elay. Ay, uray makalawas ko manang. No, okay na Ha? Sige. Basta subli ka, ha? Ay, wan, manang. Sige, talam nga rudan ti sweldom. Tapno da kwartam nga gawid, Elay. Hello, nanang. Susan, anak. At trabaho kita. Adda. Apay ka di. Baditi bagbagay. Nagawid nga may ti babaunan. Ala, sapay adda akong diti ayan ti trabaho. Ni Alfa ngay nga ta. Awan kanuwayan, Aywan, di asawam ngay. Awan sa trabaho na. Awan, nanang. Adda iti balay. Ibagaman tay supay lati umay. Ilutuan na tihaon. Oray agawid mo't la adagaws. Sige, nanang. Taawagak. Anto yung tikanan nyo, nanang. Nangan kayon. Subwan nakakaloy. Diyo kadikabalan ti agsubo, nanang. Saan nga ron? Subwan Ay. Tapno makapanganak kaon. Sige nga, Rod. Aga nga kayon, tas subuan kayo. Kaloy. Apay, nanang. Nagtaer ka talaga. Naggasat jay anak ko. Takasken ka tinakiasawaan na. Ay, agyaman ak, nanang. Kaloy. Ne. Narakubdak mo tayo. Kadigdigos ko, Kaloy. Ha? Nabangluak saan ka di. Anya. Arakopan na kumamot. Kaya't ko arik na ti arakop ti ubing ken guwapo akasken ka. Oh, Kaloy. Sige, nanang. Agawid akon. Ay, bastos na dyan nga inam, Susan. Ha? Apay, Bakbakatan. Ngamkas dyan kitin kararamitin na. anyat inaramid na aya. Dinandat na kasulisugan, ha. Kras na kaam dyan inam. Anya? Manang Maya, manipod si Mang Putak, nakaululi magka. Apay ka, day.
Apay manang, ada ka di problema? At tangaro. Ngamjak mabalin nga ibagakan ka. Nakapabay. Ha? Ay, ibagam bareng makatulong Kwa. Ay. Jak nalapdan ti bagi. Pinakita ak iti motibo ti manugang ko. Ha? Asinaw amanugang mo? Ti gwapo Ay, nuapay mat ngamin anak kagugwapo. Ang saan itan, tanatauhan akon. Manang, unak nututupan nak. Ngam saan mat gayam. Iso na ba inanak? Allah, kasanungay numaamuan ni Susan. Di nakangataguraan. Ay, tsaka mo Ay, kababay. Ape apumanaw kayo, Manang Susan? Agawid kami ijay lugar da kaloy. Agtirok iti trabaho na ijay. Kat, kasanon ti balayo dito eh. Ipaabang mi paylaeng, Alpha. Yakar kon dagiti ubing ijay. Ta ijay dan nga agiskwela. Nangyut kami iti groceries, Nanang. Kasusweldo mi kin ni Rolly. Iso ang nag-grocery kami iti masapsapol yun. Agyaman na kanak ko. Inggatangan kayo ti payabyab akalugong nyo nanang. Di mo paborito yo ti agkalugong itinalawa. Ay, agyaman na kruli. Apag iso, nadadaalan tay sigod akalugong. Walang yaman na nanang. Kumusta nga tiri nayaw? Kastoy kanayon akmutan nga sakit. Basta tumarin nyo ti inreseta ti doktor nga agas kan vitamina yun, Nanang. Wan. Ay, awanan. Saanan ang makalagip apumasyar di kabsak mo, anak ko. Busy dang agnegnegosyo iti asawa na, Nanang. Isuada kami ti mga sikaso kada kayo. Tanagawid matan ti katulong nyo. Tanakapsot matan. Agyaman na. Kat pakawanan na kruli. No di ka kinayat idi para kini Alpha. Ngam ita, kayat kan. Ay kagyaman ak nanang. Pakawanan na kumabaraw. Awan dagit nanang. Saan kay maginura? Isungayos lang. Naibaga ti kabsat ko masakit kayo, Nanang. Iso nga mayak. Saan ko akadwan ni Kaloy? Tawan mga sikaso iti negosyo mi ijay lugar da. Susan, anak ko. Kailiw ka una yan. Kat alaak na ito'y agundaway nga agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inarabit ko iti asawam iti kanapos. Ay na, awan kanyak day jayan, Nanang. Nalipatan min dayta. Naira na lang abisi kami. Iso asaan kami makapaspasyar. Iso pasensya kayon. Awanan niya man na anak ko. Sana bali. Tadati kabsat mo, kani ba yung mamang tultulong kanyak dito eh. Nasayaat nga rod no kasta. Ala, agpapigsa kayo nga rod, Nanang. Di yun pakadanagan tinapalabas. Tanabayagan alinipat midayta. Agyaman anak ko. Naragsakak na ti amok kaguranak ni Susan nga anak ko ngam nagbiduta. Ti amok na sakit tinakam na kanyak, gapoy ti naramid ko iti asawa na. Ngam saan mo't gayam. Nagkidawak nga ro iti pamakawan kat limukay ti barukong ko, tanaragsak kami manan kadagiti anak ko, aging ga kadagiti apo ko. Alakastan, ti pagayam mo, maya. Tao tayo laeng nga makaramid iti saan na may parbang wano agbidot. Ti importante, nagbabawyam ti nagkamalyam. Kat inlintag mo ti bidot mo. Ti madi, kat no nagbasol wano nagbidot ka lang arudan, di mo pa'y lamaklon ti bidot mo. At least, inamin mo ti kamalim,
kat si papakumbaba ka ang nagkidaw iti pamakawan. Ala papagayam di tanti nagpatingkan ti pakasaritaan ni Pagayam Maya. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose pare ti script kan drama to'y Pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo amin. Manang Biyana! Hello everyone, manipod kani Pagayam tayo Amayra sa napudpud no anagan tintay drama itagon daway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kastimanti ko na ni Pagayam Mayra. Dear Manang Biyana, may papan ka ni apong ko alakay ti kayat ko apay drama kan ka. Adang amin sulsul pag na. Tanoy bagami asaan ngagtrabaho yat adda na ti kumanuti kat pasaray agtalaw pa ino daduma. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Mayra, kwarta man na po. Pangusaran nyo iti kwarta apong. Anyat gatangan nyo, kasya kung timapan manggatang. Basta ikandak. Anak man nakalo-halo jay ilay. Ay na, di mo't maiparit tinalamiis kada kayo apong. Imutandak manay. Ay saan nakasta apong? Amangan numabiglaan kayo manen. Agpanateng kay tumanen. Basta ikandak. Uray limagasot lang. Ay agtalawak no imutandak. Agsubliya kay de balay ikaw. Apay nga bingay naladak dito ko nagmaya tibiyag ko de balay ko. Ala, mabiit lang nga rod apong. Agdan niya po nga nagdapo di ili bakay. Kaguy uya manay. Wen nga rod, napansiguro manin naghalo-halo ang. Nene, linukatan na mo tirep. Adan sa ikarga nanay. Nagdadakkel nga ice cream. Ay, sos. Nanggulpi man iti ice cream ay. Ay na, siguradaw. Aguyak tumanan niya pa akong. Apay agimulpi kayo iti ice cream. Kat amuyo mat ama iparit dagita kada kayo apong. Diyo pakibiyangan da kita. Yakmet gulpien na kanay. Ininutak. Madamdama aguyak kayo manan. Nalami istupay nga inuman nyo. Kat agpanateng kayo. Saan? Nairan-ran na lang ididayjay. Apong. Ewan. Ada-adanaw. Taglabak man. Labak dagiti murang ko. Takababayin mo't kada kayaw. O da kay pailan timang laba. Ay na, baybayan yun. Laba akto no agsapa. Mandak. Kababayin. Basta laba. Kita ni apong mau. Maglablaba. Igigidan na mo timang mga niti ice cream. Ay, baybayan. Tano anawa, ago nga umaw. Una ka ti suker day ta alakayin, aya? No anawam, kaya dada naman. Diyak kayat apagumten. Taamangan nung umatumanin ti presyon kidara na. Ingkan say baga kadagiti kakabsak kang kakasinsim mau. Pasublatan damo ni apaw. Ay na, ano santan lakay, takaasimag. Amangan numabaybay ang dalaang ni Apong. Agkatang-katang tumanan numabaybayan. Isu nga ano santan, Elmer. Mapana kon barok. Papanan nyo man nanaya ka nagpudaw. Di kayo maturog tayo supay nga piksayaw. Ay, mabagtitak no agyanak dito'y balay. Makapaburyaw. Nakapupudo nga raw. Pumanag na kaya ako nakapupudaw. Inakaghalo-halo. Ta makapangpanganak iti nalamiis. Agda pa natin nyaw. Bawal ti halo-halaw. Mapalain. Sa kati surumon. Ano nga magtikintan kung na po. Kain ininong kwada na ngamitisi ka. Kinagsakit kayo, di na kami mapirwisyaw. Napigsa nga ro ti resistansya. Sanak nga agsakay. Nagsubog ka dahil lakay ay. Apong, ing kami manan agtrabaho. Mabati kayong dito'y balay, ah? Kayo. Di kay rumrumor, ah?
Agtalinaid kayo lang dito'y balay. Wan, danag mo na ya. Di tuyak laeng. Hala, ingkayaw. Ay na, Mang Rosauro. Anyat ululyan nyo dita. Matinag kayaw. Abuga man, tagito abuos, tanay. Napunuunan di taoy. Ay sos baybayan nyo ditan. Bumaba kayo kidain. Tama nga numatinag kayaw. Saan na napapamay na ito kayaw? Ngamlakay kayaw. Narasin titultulang yaw. Ay, awa mo makididay tawalis ting-ting. Abugag, dagito abuos. Bumaba kayo kidain. Umay kayaw. Kumput kayo kanya. Hindi nagbataya. Ay! Allah! Ay! Anyangay. Ay! Naspak tinagbatayan nyo asa nga. Natin nagkayaw manaong. Mapanak iji ospital, tasyak timang bantay kin ni Apong, Elmer. Subag to mga min na jalakay. Nyay, datamanan ti mapirwisyaw, gapuiti kaya na subag na. Na hospital laki nga rodin. Ala, di kan agpuntut lakay. Adda ditan. Namabalin la danugan, dinanog kaon. Anya kamutan. Lakayan ni Apong tutupamkit din. Makapasurong tumay. Tungpak sa maminsanan tapnog na ngayon. Ay napaspasin siya ang talatan ko nakmut. Anya kakadi. Oh, bayaw Elmer, si kamot gayam. Sumrag ka ah. Sana ni Pag. May kula ibaga na ospital ni Apong Lakay. Ha? Na ospital? Kay? Nay, napaya kasta kayaw. Kaslawan lakada kayaw, tipan naka-ospital ni Apaw. No kwarta ti ka sa pulam, bayaw. Awan maitid ko. Amumad amamirmiraot kami. Naimbag kada kayo nga agasawa ah. Tada trabaho yung adwa. Ang yamda kami nga eh. Pa extra lang nilakay ko iti construction. Ay, yung kayo mo sublatan, di kabsa yung agbantay di ospital ha. Apong yung may dayjay. Sa malaan ni bakakuti apo ko na. Ay na, pasensyakan, bayaw. Ang awan wayame. Ada ngamin basit nga anak ko. Kaya nilakay mo nga ay. Ay na, masadot dayjay. Kan maiparit ti agpuyat kan kuana. Sige nga raw. Hindi ko kaya di saan lang. Sinursor ko kami nakakamsat kang kasinsimaw. Ng pasig da magkano abisay. Apay lang amin anapan kay Jay. Kat amom lang aruden ti ugali da. Barang masyanda kadata ah. Pay, kaputawang pensyon ni Apong, di da pa gananaw. Awang ngamin pa kay Ranodan, da kani Apong lakay kay. Iso di da pa gananaw. Hindi di Apong si Bastian, nga kapusan ni Apong kapag inagawan da. Pensyonada nga main. Tabak ng dayja akabsat ni Apong. Nagalas da ramid, da kita kakabagyam. Rupa kwartada amin. Saan mat nga amin, lakay? Dagiti daduma na Mala, di kan agrurod. Tarumwaran ni Apong ije ospital inton bigat. Naimbaglakit din ta saan agrabe tinapagteng na. Itatadda kayon dito'y balay. Agsingsingpet kayon Apong. Sigun mo na singpetak. Saan kuman anatangken ti ulo yaw. No anya ti iparit mi nga aramidan yaw. Di yor aramidan. Wan. Agtalinaid kayo laang dito'y balay, Apong. Wan? Wan. Mera, awang mo ni Apong ije silid na. Anya, napanan namanin nga. Ay, nya pa ingay. Rimwar manin na. Ay, sana balik ko maarumwar basta agsubli adagos. Napamangata nagpido iti basura na ilako na. Ay, so bagalakay. Masikuran mat ngamin dito'y balay. Iso akanayon arumwar. Igalot tansan. Anya, ay unay kamutan. Apay, ayop nga igalot. Saan kumamat akas na tibagbagam Elmer? Makapasurong. Untong ko nagsakit manay. Aguyak tumanay. Awan pa'y ni Apong lakay. Dual daw na dinagaway. Napanan na nga ta. Awan mo't kano ije balay dagiti kakabsat ko. Inawagak ida aminan ngam awan ni Apong lakay. Ano?
Naatalan sa amat tayo. Ay, saan kumamot saan man mat at tila ibagbagam, Elmer? Ad-ad nga agdanagak iti kastang ibagbagam. Intala i-report ti pa nagpukaw na bagay. Uno, i-post mo iti social media. Ibagam amazing. Ay, anya. Sige, mabiit lang ang talaag ti cellphone ko. Elmar, ada ka ba? Ni Apong, addan! Ay na. Ay, aguray ka. Adam kadwa na si Mang Bait. Kita lang Ni, addamat nga, paiso kadwa na abakag. Ada kami kuda. Kanya ko kwadyo aya. Rumwar kayaw tas at tenda kamain. Nagdagsain to'y bag to'y kadwa. Inta sabdun ilalakay. Amun tanong asino di kadwa na. Isaw ni Adelaida. Tiagbalay na may kadwa nga apong yaw. Ha? Adelaida hanay. Isaw dagiti kabalay kaw. Apo ko ta maysa. Day tamo maysa kay isaw ti asawa na. Apong, apay anagisampit kayo iti babae. Katiyay kayo. Nagulimat ka. Sa nagaputal akaya kaun. Kawang karbang ka mga sawa manayin. Napigsa pa'y tiriknak. Ubing pa'y tiriknak. Apong, Ay, nalailmar. Ingka pakanan tay baboy mau. Pakanan miti adaw tapno mabit alumukmag. Parcentay tao no kasar kami kanya Adelaida. Apong, pasit ka diti panagkabaw yu ti kastangar aramiden niya. Anya ka ba mga ibagbagam? Nagkalas ti pa nagsasaaw mo. Kwa. Ay, Lakay kayo ngaminan, Apong. Na- Saanin ang masapol ang mga sawa kayo. ay anyat mabalin ko nga ay. Ket agayatak pa'y nga rod. Enjoy life ko na nga rod. Ang Ikasar ko ni Adelaida. Tapno legal ti panagdanamay. Uray wala nga manok ti sagana. Apong, sinaan nyo kit din ni Nana Adelaida. Ay sana si kate masuraw. Apo ko kalaang. Iso dinak man pagpungtutag. Nana, lakayan ni Apong ko. Apay nga iso ti kinayat yo. Uray lakay, no saan pa'y amatay, mayat lata. Ay, kumatalmanan. Ay, unay mo na ito'y apatungan. Basta kasto'y nga oras, gumatol. Nagamaman nyo kini Apong ko, Nana. Kaya ijay sirok ti salamagi. Ay, nasanak ng gamit kan kuana. Takayat na kanaw, ti maadaan iti anak. Ay, anya mo na ito'y tagumatilmanan. Apay, anyat kudkudo nyo di tapatong nyo. Ayan, Nana. Ada nga ron nagatal. Sigud mo kit ding agat-gatal na ito'y basta kapuak iti siyar. Gumatal-matal. Sige, tainak masahiyan ni darling kao arosauro. Agay. Adanadlaw mo kanya pa. No siya ka ada. Anya day tangay. Manipod adla dito'y palay ni Nana Adelaida. Sa maarum-rumwaray. Iso nga mo pagsayaatan ti panangasawa na. Ngam adda nadlaw ko itinobya na. Kasla maikulkulang no daduma. Ken agsasaungag may maysa. Gagangay di tao day ta ha? Oray siyak mo ano daduma. Adda matay chimpong agsasawa ng may mesa. Diyan mo malabdan tingiwa kong agsa ano maminsan niyaw. Nguri awang kadwa. Sa bali ni Nana Adelaida, lakay. Eh? Ay, diyak kaya ti panangasawa ni Apong.
Papanawon tan di babae. Tan, kakaiso na si Ming po ni Apong manipod na kinubya. Adayo tiriknak iti daydi abaka. Kagangay na, tada mo pala amaw. Mayroon kanto Sige Apong, ano kayo yung tiyag kasal, di suportarang kayaw. Ayak pa sa oil bar. Wayne, no kaya yo ako na yung na jay doa manok asagana yaw. Anayin tayo talaw. Ay, huwag na. Ay, na. Ay, tulagan tayo kumantika sa armay. Saan mo't sa kayat ni Mayra mga asawa ak. Sakti makamu ko ni Mayra Apaw. Ibaga mo tiyag pa isaw. Hindi ka liba. Hala, Ay, sumati bagbag. Elmer, agap-apan samot ka apong kininana Adelaida. bayan. Pasatyag partner dayta. Bayam nga padasag paminsan. Kanungay at kinabilda. Lakayin ni Apaw. Di nan makabil ni Nana Adelaida. Nakapsutin ni Apaw. Tiri-tiri tumpad na tengod mo. Anya nga tayo ti pag-apaan da. Umay kakidain. May bayam idang nga gapa. Gagangay lang tiyag partner dayta. Basol mo, babaero. Pa'y tinumpa na kanay. Kunak ba't asar dengan naktawan basol ko? Agayan na ya, pa'y nagtumpa ka. Kanyat basol ko. Damagan pa lang, tinakaw mo ti kwarta ki dyan sirok ti lababaw. Inalamamin na kinabagnag ko. Insugat na ki dyan napimpintas kami ti siya. Kanyat ay tanasasawam. Umay ka man! Nakbakala na haday. Elmer, agreeing ka. Elmer, Apay aya. daapong kinana Adelaida. Agap-apa da. Nya. Ingka nawang nida. Darasang. Ay! Ibatam ni Apaw! Umay ka man man! Hindi na bagay na tadya makangay sa Napigsya kagayam, Nagturong mo iti kusinan. Ay tumaray kayo na Apaw. Mapangkay ti ni Mayra. Uwain ulmar. Ay, anay ko. Apa nga, pinarsada ti kaldiraw. Ay, nagsakit ti ulo ka napunta. Siya! Tirina! Dito'y lobang! Siya! Di kabaknagan dito'y lobang! Apa nga, nagsalamot tayo. Lalala! Delikado ka ang beta bakit? Adan sa kurang na. Ha? Di ka kayo manlangan! Ala. Bagti kayo amin natatao dito'y! Pagyaman na. Pimanawain. Isara ka dagos tirinaw. Anya nga dandani tayo na isagmak amin nun, apong. Tila isang sangpo yung amin dito'y balay. Ay, suray apaw. Jak maamaw, ngagbagtit gayam, dadya babae. May sakamot, Elmer. Kinunsintim ti kaadda day di babae dito'y balay. Pasensya ka na bakit? Di ka kungitan. Sana bali at pimanaw. Sorry, bakit? Kabayatan ti panangungungat ko kada Elmer kan apong ko. Igidgid dandamat ti panagkidkid daw da iti pamakawan. Katita nakapsutan niya apong ko kat saan na yan na makapagna. Alakastan ti pagayam mo, Mayra. Ipatag tayo dagiti naganak wenno apong tayo. Numaminsan gagangayan kadakwada ti agbalin a dagulit tapasat ti panagbaket ken panaglakay dadayta. Ngem saan kumaadayta ti panggapwan tayo a mangunget wenno mangbugkaw kadakwada. Awawatan tayo ida. Tadumteng to ti tiyempo a lumakay ken bumaket tayo tumet.
Ala papagayam di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Mayra. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose parity script kan drama ti Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat God bless kada kayo. Amen.